Turanezerewe cane kubona twakoranye muri iyi minsi ibintu bihambaye. Ibintu bihambaye mvuga ni ibihe? Nuko twaje gukorera iwanyu, turondera kumenya ibyabaye mu myaka itoroshe Uburundi bwaciyemwo, hanyuma mukaduha inkuru zatumye tumenya ibiryamye munsi y'inzu. Uyu Chanel ari he? Chanel, egereza ngaha, n'umupfasoni we Françoise Francine. Twabimenye kubera mwebwe, na mwebwe tubakomera amashi kubera mwaduhaye amakuru. Nongeye kandi gushikiriza iciyumviro c'umunezero kubera ko twaganiriye neza gushika aho tubabwira tuti kugira dukorere kuri irya nzu inyegeje ibintu mu kuzimu, nuko iyo nzu abayibamwo bokumva ko bakwiye kwimukira mu yindi. Iyo nzu bagiye kwimukiramwo, ndabivuze neza, kuva ejo mu gitondo, ariko ivuguruzo barazirarana, iyi nzu yaraye ihagaze. Yahagaze kubera mwebwe, yahagaze kubera mwaterereye, yongera ihagarara kubera twebwe. Uyu mugwi ukurikiranwe n'ibikorwa cyane cyane duciye kuri uyu mupasitori Eliya. Mu majambo ahimbaye kandi atomoye, twovuga tuti ahari umwumvikano nta kidashoboka. Iyi nzu ihagaze kubera twakoze mu mwumvikano. N'ejo na hirya y'ejo mukumva abariko baravuga umugwi CVR ushinzwe kutoza ukuri no kunwanisha Abarundi, muzobabwire muti twe tumaze iminsi dukorana, twarababonye, nta kintu na kimwe bakora bataganiriye n'abenegihugu. Ibi byavuye rero mu mwumvikano. Iyi nzu uhagaze kubera kumvikana. Murabona ko iyi nzu ibereye ijisho. Uyu munsi turashikiriza Chanel imfunguruzo, mugabo tutomore tuvuga tuti ejo mu gitondo amadirisha, no kuvuga ibiyo by'amadirisha, bizoba biriko. Ejo mu gitondo ibiyo by'amadirisha bizoba biriko, hanyuma muyinjire ejo mu gitondo, mwimuriremo ibintu mufise mu nzu. Ukuri murakoze, ibyo wanyemereye urabishikirije, sinureka gushima. Ubutware bw'aka gacimbiri ko ngaha turiko turakenguruka. Mu gukenguruka, turabona yuko n'ukuri mutayaga amasigara cicara, hama muratweretse abandi bashitsi b'abavyeyi nyene musanzwe mukorana, kandi n'ukuri ni vyiza, turabashimye. Niba bampera amashi menshi. Ejo isaha 6, abazi igifaransa canke ikivuga midi, abandi 6:00, ejo isaa 6 aha turi kumwe nk'uku hazoba hari abashitsi batandukanye, tuje kubereka aho tugiye gukorera, tuje kubereka n'iyi nzu uyu mugwi CVR wubatse wubakira umuryango wa Francine na Chanel. Mwebwe muri vyabona bw'ibi bikorwa, bisigura yuko ejo isaha 6 tuzoba turi ngaha dutanguza ibikorwa byo kurondera bajya Barundi bashiki bacu, bene wacu batawe muri bijya binogo, nk'uko tumaze iminsi tubikora. Mwaravyumvise imashitsi Nyabunyovu no ku Ruvubu n'ahandi. Tuzoza ngaha 6:00 tuvuye hehe? Tuzoza ngaha 6:00 tuvuye ku Nyambeho. Abazi barabara rija mu Giheta murahazi ku ruzi. 4:00 tuzoba tugiye kugurura ibikorwa nk'ibi vyabaye imashitsi ku Nyambeho. Isaha 4 duhejeje tuje tuza ngaha. Sinzi ko bavuga mushinga ntaciye mugabo ngo wewe kwa Chanel. Chanel. Mushingana ni byiza. Mushinga ntahe ehe igufuri ubona Francine nakuraba ehe n'imfunguruzo. Yego, murakoze. Tuzishikirije abagabo n'abakenyezi babona. Niwegere urugi turabe ko rukuraba nagora ubanza upime urabe ko iryo gufuri rikora, hanyuma wugare urabe ko igufuri rikora, hanyuma ejo uzinduke urashiramwo ibintu wahorana mu nzu, kuko saa sita tuzoba tuje gutanguza ibikorwa. Hajya gutanguza ibikorwa bisigura kubomora irya nzu ya kera, kuko habonetse inzu nshasha. Chanel rero, niwikomera amashi be n'umupfasoni bawe.